Omo, if you get God, just go sleep. Because na wetin dey happen for the life of Queen May right now be this. Queen May get God. See as God come dey work overtime for the life of Queen May. Because make it make sense. Make it make sense. Oh, Odogwu go dey ask himself, say, "How I carry do this one? Can somebody check on Isimili Ojiofo? Can somebody check on Inteje one? Make una do." Omo, to be broke na wow. Omo, Ogun go kpai every broke man out there o, wey snatch. Yo go dey tell himself, say, "So I'm this broke." So see as Queen May don dey very vocal. Ah, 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 ah. Yo go dey regret right now, say why he allow Judy Austin seduce am. I'm telling you, if for know, him for no gree. He go dey ask himself, "So I made the mistake of my life. Why? Why? Why did I allow somebody like Judy Austin to come and take me away from my destiny?" Omo, he check. He's choker. It's getting better, better, better. Queen May to the world. I love the energy. You're winning, sweetheart. If you know, you know. Queen May dey win on a kumkum. And nobody, I mean nobody can stop Queen May from winning. If you know, you know. Anyway, Queen May don come do advertisement for hair boss. Hold it, hold it. I know say some of una go come dey say, "Uh-uh, but she dey do for priceless." The matter be say, e get some awoof money wey you no fit say no to, na him. Queen May go one trade fair today. Na him this hair boss come say, "Queen May, I want to pay you to do advert for me." Na him Queen May say, "You go pay me o. How many minutes?" The guy say, "10 minutes." Queen May say, "No problem. How much?" "1 million." Akpam. Na him Queen May stand, just do video for 10 minutes, come collect free hair wey she go dash people. Ma tell una, Queen May no be una mate. And the hair wey she put for her hair na priceless hair. For those of una wey don run go dey tell priceless hair say Queen May is leaving you, Queen May is not leaving anybody. Queen May is very vocal now, and she's sounding happy and excited. My brothers, my sisters, if you see money, won't you be excited? Of course, the answer is yes. You will be excited. So leave our Queen May. This is a result of leaving everything to God. Never fight your battle. Watch God do it for you. You sit down and watch the end result. Queen May did not fight Yo-Yo. Queen May did not fight Judy Austin. The only thing Queen May did was, "God will judge you." Ah, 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 ah. Hey, hey. Make I go buy popcorn o. Because, see, no be mouth. Tomorrow, Yo-Yo and Judy Austin must drop video. They must drop video. That wey they don dey rehearse since. This one wey say Queen May don dey post endorsement, dey post business back to back. Yo-Yo and Judy Austin, they never, this night, as I dey talk to una so, dem dey do rehearsal. Una know say those two people can never disappoint. Oh my God. Someone just lost a gold while chasing gutter. Someone just lost diamond while chasing dry nyashiology. Omo, Queen May, please, please, split the money now. This one wey the man say wan share 5 million naira to five people, make it 100, 100,000, so that like 50 people go collect, so that you go, maybe Judy Ekwensu fit collect. You never can tell. You never can tell. Woo, woo, woo. Omo, no be small matter. No be small matter. Queen May wan cause confusion for this our land so. Queen May wan cause wetin dem dey call confusion, because I no understand. See the way Queen May fine. See the way Queen May beautiful. See the way Queen May elongated. See the way Queen May dey do things so. Hey, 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 hey. Look at our Queen May. Queen May is just every shade, every shade. My brothers, my sisters, no be small matter o. I say, ah, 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 yo, yo, yo. My brothers, my sisters, oh, Queen May don become Odogwu. Make una see Queen May of doing. Oh my God, my beautiful Queen May, I pray that God will continue to locate you. Person just go to go buy something. She go there, she collect endorsement. Fiam, fiam, fiam. Me, I wan talk something o. Queen May Nation, Queen May Nation. Una don see say e good make una dey follow person wey get road. Queen May, biko, biko nu, teach us how God dey carry do am for you. Because at this point, e be like say na only Queen May na God dey remember. But make I tell una how God dey do am for her. Because why? When all these things happen, Queen May say, "Me, I don leave matter for God o. Me, I no fit follow anybody fight. I no fit follow anybody judge. Na God go judge." Una don see say person wey dey leave matter for God hand, una don see how the matter dey dey. Una don see how the matter dey dey. Una don see am. Hey, hey. I don't care what anybody say though. God has favored Queen May greatly. Queen May, you are genuinely loved by God and you are genuinely loved by people. Queen May Nation did not come out. See, make I tell you wetin I no know. You see this Queen May Nation? No be she give herself Queen May Nation. Na we give her that nation. Na we come together say this is Queen May Nation. Let's rally like this woman. Ah ah. This woman don chop money sha o, forget it. Cash out here. Queen May dey cash out here. She dey cash out there. She dey swap. She dey do like this. She dey go like this. Meanwhile, Judy Austin dey here. Dem dey use her destiny dey sweep ground. Ah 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 ah. Meanwhile, Yul was using May Edochie grace all this while. And Judy thought she can benefit from the man's grace, not knowing it was Queen May's destined grace that was making Yoyoyo big. Judy has been who she is and will continue to be. I no mind, I no talk am o. I just dey talk una. But wetin Yoyoyo no know be say, Yoyoyo don forget say na Queen May glory dey follow am. Na Queen May glory dey sandpaper am. But see it now. See it now. Ah, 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 ah. Hey, hey. No be small matter o, no be small matter. Queen May get doings. Queen May get doings. Queen May is a child of God. She is only destined for greatness and nothing more. Eh? Nothing more. And na wetin I continue to dey tell una be that, and that is on period. My brothers, my sisters, na the matter wey I say make I come tell una be this. So see una later now. Peace out.